Amasan, ka channel eina vetpi a sopi u le nao naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin. Tunia isei khom diuva kadei khat chu hi ahile, Kukite hin thil khat ibol popo uva, ahilou ahile shutdown, ahilou ahile bandh ibol popo uva ahile, nikhat lhinglou lai le ukeng naten counter blockade eibol pai uvin. Chule hitia hi ithi mama diu hin na atong jing uvin. Phat masa peh a jong hitabang abol uvin, tu chunga jong hitin abol kit uvin. Hijongle tunia kasei nom pen tah khat chu hi ahile, adeh deh a kitim lel jong mi tampi kium jin, ahinla kasei nom khat chu hi ahile, amaho hin, Kuki ho hin thil khat hi mu uvinte ti jong hi alungthim uva tahsanna jong anei uva maithei. Achea thil khat ibol uva ahile, government in giltah ahinla khah dam ti hi alunggel uva aum pai tengle, hiche a hi counter blockade jong hi eibol pai uva hitia hi ithi mama diuva na atoh u hi ihetsa soh kei u ahin. Ahinla khangthah ho henga kaga hetsah nom pen khat chu ipi ham ti ahile, Bible in mi lungneng hon leiset alo diu ahi tia hi Bible in asei ahin. Hichun hiche giltah igel uva, kitim lel jong leu hen, chutengle kitim lel lheh utin, lunghang lheh jong leu hen, isuhmil lou diuva dei khat chu, phatecha kitim pumpum a hinkho iman uva le, hichea Pathen hung pang ding ti hi tahsan umtah ahi jeh in, kitim lel lheh jong leu hen, kitimna hinkho inei diuvin jong avel vel in temna kanei in. Tunia inung uva gari lhai le ho, chutengle gari hung lhai le ho jong ivet na ahile, amaho gari ngen seh ahin, agari uva airport akijih uvin, ahilou ahile anapo ahi ti akijih uvin, ivet na ahi chule, aumchan akhanchan, atu ho jong ivet na ahile, mi hin nuisat loi jong um kit nalai seh in hin, thoh mama a um uva ahi. Hijongle eihon Meitei hilou phat na ahile ikitim hat diu. Phatecha hiche hi nikhat le eihon jong hiche pa hi ilen a phat na jong hung um thei ahi. Hijeh chun mi nam khat kinoise a hitabanga kibol hi Pathen jong nom lou ding ahin, nikhat le amahon ipi pen chu eikichoukai diu ham, ahilou ahile thilpha a eipui galkai diu ham, nikhat hung um nante. Hijongle tu pet dinmun a hin gal ni inei diu, inei doh sang uvin, igel diuva dei um khat chu kitim hat hi khangthah ho dinga apha pen hi dingin kagel in, hichun tim lel lheh jong leu hen, ikitim diuvin, ikitim uvin. Phat masa in jong bandh ibol uvin, amaho gari ahung lhai uvin, anop nop a aum uvin, alunghang loi jong ga um kit uva, hitia eicho mong mong jiu ahin. Hijongle hiche pa hi eihon jong phatecha lunggel inei uva, kitim kut kut a kitim lel jong leu, kitim kut kut a i um diu. Ijeh inem tia kitim lelna nikho hung um tengle Pathen in chan aman pan la nante. Hichun chapa, ahilou Kuki chanu jousen kitim hatna lungthim inei diuvin jong ikitim uvin, tua jong government in ichan gei ham khat a program ho alolhin lel jeh hin, alolhin lel jeh u hin, amaho Meitei ho jong, amaho le amaho mona, ahilou le government oimona tampi jong aban ban a ahin nei diu hin. Hichun eiho hingjing Pathen toh pangkhom hiuvin, olmona ding min ijeh inem tin noise tin eibol jong leu, eiho Pathen in lampi khat eigonpeh tei diu chu tahsan um jeh in, tunia ikitim lelna ho jouseu kitim jona nei thei diu jong kahin tem uvin, hitengle Tamenglong road ahin, National Highway hilai hi ahile, atahbeh chun mi jouse lampi ahi jeh hin, thil khat chu ibol ahile, kol le vai ho akiting jou nan, eiho dinga thang banga um uva, sun le jan a mi chou, ahilou ahile chou lung, chou dinga eigel jing jing uva, hiche ukeng nate hi, hiche amaho hi eiho dinga hahsa pen tah jongle, eihon hiche hi idou jou na diuva tunia hi kasei nom jeh ahi, hiche lai muna kaga sei hin tin, tua kaumna mun hi ahile, Gamgiphai Khengjang Bazar nikhat nia iboinau mun chu hi ahin, la chu kholai kaga len a, i umdan, i khanchan dan u, Tin le gari ho lhai le ho hi i ve leu hen iti i lhau ham tia jong i sei mai thei u hi. Ahinla hiche gari lhai le ho hi koi dang a ahipoi. Tin le i cho jing jing teu gari ho le local a mai mai lhai le ho hi kati jong chu i ga sei doh hin tin, mit ti jong tampi jong i um mai thei u hin. Ahinla hiche chu hiti doh le tia chu ka ga sei thei hin tin, seikhel seival jong um mai thei hin tin, chu chu kingaidam u tin, i sei kha nau um jong le tunung tuban a phatecha i jui uva, akitim hat lou ten i kitim hat uva, tin le akitim hat ten kitim hat be cheh uva, nikhat le Pathen in hitabang a na ahin toh ding nikho pa hi ngah jing jing a i um diu va, sopi u nau nabonchauva temna kahin nei e, ka kipah e. Tunia nupi duty ding ho hi ve.